De 15 September sinn d'Schoulen nees am Lëtzebuerger Land ugaangen, an dat och esou zu Kielen. Insgesamt waren et dëst Joer 467 Kanner zu Kielen, an dovunner 65 Kanner am Zykel 2.1. Deen éischten Dag stoung awer direkt e besonneschen Highlight um Programm, d'Visitt vum Premierminister Xavier Bettel an dem Educatiounsminister Claude Meisch. Mir De hunn net schlecht Buergermeeschter Félix gestaunt, wéi déi Eischen lescht a Woch et senger geheescht huet, dass mer héije Begréissungsried. Besuch kréie fir d'Rentrée, an dat direkt an duebeler Ausféierung. De Premier an den Educatiounsminister hu sech fir d'Rentrée zu Kielen ugemellt. Also de Wëlle besteet, eng Impressioun vun der Rentrée bei eis ze kréien. An ech muss soen, dat huet eis och net schlecht houfreg gemaach. An dofir begréisse mer Iech ganz häerzlech hei bei eis op eisem, op eisem Site hei, dee ganz flott ass. Mir sinn och zu Recht houfreg op eis Schoul hei mat 41 Enseignanten, 3 Educateuren op 31 Klassen. Uschléissend war et um David Bettinelli, Directeur de l'enseignement fondamental Mamer, Regioun 2. An dunn um Pol Bodson, President vum Schoulcomité. No der Begréissungsried gouf et nach e Kaddo. An dono hu sech de Premierminister Xavier Bettel an den Educatiounsminister Claude Meisch an deem sougenanntene Gëllene Buch vun der Gemeng Kielen agedroen. Duerno ass et op eng Visitt duerch d'Schoulgebaier gaangen. D'Gäscht hu sech op eng ganz sympathesch Manéier mat de Kanner aus 3 Klassen ënnerhalen. D'Kanner ware frou, nees an der Schoul ze sinn, dat ënnert bal normale Bedingungen. Vill Froe sinn un d'Ministere gestallt ginn. D'Gemeng Kielen wënscht alle Kanner e flott, erfëllend an erfollegräicht Schouljoer 2021, 2022. De 16 September stoung d'Gemeng Kielen ganz am Vëlosféiwer. Ganzer 3 Mol sollt den Tour de Luxembourg duerch eis Gemeng fueren. Eemol duerch Keespelt an zweemol duerch Kielen. Vill Spectateuren, wéi och Kanner aus der Maison Relais, hunn d'Cyclisten ugefeiert. Léif Awunner vun der Gemeng Kielen, mir stinn hei zesumme mam Jean-Claude Pelin. De Jean-Claude ass Spillentwéckler, wunnt hei an der Gemeng a mir hunn e flotte Projet, dee mer elo zesumme gemat hunn, de klenge Spillbuttek, deen Der och hei am Bild gesitt. Mir hunn dee elo säit 3 Wochen hu mer deen am Betrib. D'Idee an sech ass entstanen an eiser Familljekommissioun, déi Spillowenter organiséiert hunn a wou de Jean-Claude och selwer mat dobäi war bei deenen Owenter. An do ass de Kontakt zustan komm a mir hunn dunn zesumme gekuckt, wéi mer dat kéinten hei an der Gemeng ëmsetzen. Also fir eis als Gemeng ass et wichteg, och einfach mol eng aner Offer ze schafen. Also am digitale Beräich gëtt et immens vill a mir wären och frou, wann déi Jonk, Kanner, Famillen sech intergenerationell géife begéinen an eben och zesummen op engem Dësch sëtzen, zesumme schwätzen, zesumme spillen. An dofir ass dat doten einfach eng zousätzlech Offer, déi mir elo als Gemeng hei geschafen hunn, wou mer och ganz frou sinn, dass och vum Design hier ganz anspruchsvoll ass et ass et ginn. Wierklech eng flott Saach. Jean-Claude, wéi ass déi Idee entstanen vun deene Spillbutteker? Vläicht kanns de eis e puer Wuert dozou soen. Jo, also wéi ass et entstanen? Effektiv, dat ass elo schonn eng gutt 5 Joer hier. Do hu mer eng Kéier ee Spill gemat fir d'Horesca, wat mer och elo hei nach eng Kéier ëmgebaut hunn a wat och elo hei am Apparat gëtt. An do war d'Idee am Fong geholl, wéi kréie mer Spiller erëm an d'Bistroen ënnert d'Leit, wat och elo hei beim klenge Spillbuttek e bëssen d'Idee ass, wéi kréie mer et eraus an den ëffentleche Raum, fir datt d'Leit erëm ufänke mat spillen. An deemools war dann och esou e Kritikpunkt, Mir hunn net méi esou vill Leit an de Caféen, wëll et däerf jo net méi gefëmmt ginn, et cetera, et cetera. An dunn ass mir direkt d'Idee komm, Mee wat hunn déi dann mat alleguer deenen alen Zigarettenautomate gemeet? Deemools wär et awer schwiereg gewiescht, dat just an de Caféen dann an den Zigarettenautomaten d'Distributioun dovunner ze maachen. Ech hat awer ëmmer nach am Hannerkapp, dat iergendwann eng Kéier ze maachen, hunn ech gesinn, dass och zwou däitsch Firmae Vëlospneuen am Fong geholl an alen Zigarettenautomate verkafen. Hu mech dunn op d'Sich gemeet, wee mécht dat, wou fannen ech dat an Däitschland a sinn du ganz schnell op den Alain Welter, Street-Art-Kënschtler, duergaangen a gesot, hei, wéi kréie mer dat doten iergendwéi flott, dass dat flott ausgesäit, mat engem alen Design, dee vläicht och nach drun erënnert un eng al Zigaretten. Al Zigarettemark, wou mer da kënnen eben déi Spiller draman an déi Automaten. An ech mengen, dat ass do dem Alain Welter och gutt gelongen, den Design dovunner ze maachen, dass et einfach opfält, dass d'Leit neigiereg ginn, kucken ze goen dobäi. Voilà, an du sinn ech op, wéi de Marc Biisse grad erkläert huet, eng Kéier duergaangen op d'Gemeng a gesot, dass dat do eppes wär, wat ech kéint interesséieren. Genau an där Optik, wéi kréie mer d'Spiller ënnert d'Leit? An do huet d'Gemeng direkt zougesot a matgemaach, wat ech ganz begréisst hunn. A wou mer elo eben op 3 Plazen hei an der Gemeng de klenge Spillbuttek stoen hunn a wou et aktuell méiglech ass, eben 3 verschidde Spiller sech erauszezéien, och zwee Puzzlen an e Würfelteller, deen een och kann einfach, ma soe mer, mat an de Bistro huelen oder wou och déi Jonk sech dee vläicht kënnen erauszéie fir an engem Schoulhaff ze spillen. Voilà. Merci mol. Mir hunn och hei an der Plaz op 3 Plazen, de Jean-Claude hat et elo gesot, dat heescht déi aner fannt der zu Olm beim Précoce an dann hu mer nach een zu Keespelt stoen. Mir hunn och als Gemeng entscheet gehat, dat mer e bësse méi eng mobil Aart a Weis géinge bauen fir den Automat. Dat heescht, mir kënne relativ séier och d'Automate wiesselen, wa mer mierken, d'Plaz ass vläicht net ugepasst oder wa mer iergendwou e grousst Fest hunn, wou mer soen, do passt et hin. kënne mer déi Automaten och nach deplacéieren. Wéi ass elo an den éischte Wochen, also mir elo säit 3 Woche wou et elo hei steet, wéi ass sou déi éischt, wéi ass et ugeholl gi vun de Leit? Hues de do schonn iergendwéi eng Anung? Ass dat iergendwéi, krus de Feedback? Jo, also gréisstendeels ass de Feedback éischter positiv. Mee ech mengen, d'Spill ass ëmmer eppes, dat ass zimlech inoffensif, do do di mer kengem wéi domadder. Et sinn och déi déi eng oder aner Spiller schonn aus den 3 Automaten erausgezu ginn, wou ech frou sinn, dass d'Leit an der Gemeng dann dann ufänken, déi Spiller och ze spillen. Ech mengen elo mat der Rentrée, do wäert nach eng Kéier méi lass sinn och erëm an der Gemeng. Et war awer elo nach roueg déi éischt Zäit. Mee do ass den de Feedback awer duerchaus positiv an et freet mech einfach ze gesinn, dass nach gespillt gëtt. Also jo, voilà. Also ech hu lo selwer mat de Kanner och schonn zwee Spiller, déi mer getest hunn, déi mer ganz gutt och gefalen. Wéi gesäit et dann aus fir d'Zukunft? Dat heescht, déi Spiller, déi ginn och nach ausgetosch, déi ginn enker erneiert oder wat si fir d'Zukunft nach Projeten, déi Der, déi Der geplangt hutt? Also vläicht enker kuerz zu deenen Artikelen, déi elo an, am klenge Spillbuttik dra sinn. Et sinn, sinn wéi gesot 3 Spiller dran. Do sinn zwee Spiller dobäi, déi een och schonn ka mat deene bësse méi klenge Kanner spillen. An dann ass och ee Spill derbäi, wat sech och dann éischter vläicht méi un Erwuessener riicht, wou en einfacht Stiechspill ass, e Kaartespill mat zwee Würfelen. An dann d'Puzzelen, do sinn, dat sinn zweemol Illustratioun, Fotoe vum Joé Schweich, dee Makrofotografie mécht, déi e bësse méi usprochsvoll sinn, awer ganz schéin am Holz gemaach. Jo voilà, an, an wéi gesot eben den, de Würfelteller, deen ee kann aus Holz selwer zesummebauen, fir mat deem, wou een da spille kann. An ass effektiv d'Idee, einfach elo mol ze kucken, wéi fonctionnéiert dat do an a wéi engen Zäitraim komme elo wéi vill Spiller eraus aus den Automaten an dann awer zäitno, soen ech mol an engem hallwe Joer, vläicht mat erëm neie Spiller ze kommen, och vläicht mat neie Puzzlemotiven an Ideeën, déi och nach do si fir d'Zukunft, sinn Spiller, wou ee kann am ëffentleche Raum notzen, fir den Jonken, de Kanner och erëm al Spiller bäizebréngen, wéi zum Beispill Lastikspiller, déi am Schoulhaff kënne gemaach ginn, Spiller mat Kräid oder einfach Jicken an d'Reegelen derbäi, wéi een domadder ka spillen. Ganz flott. Also profitéiert vun der Offer, déi mer hei geschafen hunn. Ech mengen, et ass fir jiddwereen eppes dobäi. D'Spiller sinn a sech fir déi ganz Famill. Se si ganz séier Verständlech, kann een direkt lassleeën an ech hunn och mat verschiddenen Alterskategorien hu mat duerchgespillt, also ganz flott. Dofir profitéiert vun dëser flotter Offer. An ech mengen, d'Fraen bei eis an der Gemeng brauchen net méi ze fäerte wann d'Männer Zigarette kafe ginn. Den 23 September waren d'Kanner aus der Maison Relais am Schoulgaart fir d'Recolte vun de Gromperen an de Muerten, déi si am Fréijoer geplanzt haten. Eng traditionell Choucroute garnie ass ouni Sauerkraut net méiglech. Awer wéi mécht ee Sauerkraut? Eng Klass aus dem Zykel 4.2 huet dat ausprobéiert. Elo heescht et nach e puer Woche waarden an dann ass d'Sauerkraut fäerdeg. No dem Congé collectif hunn d'Aarbechten op eise Chantieren och erëm ugefaangen. Sou zum Beispill hei an der Cité Beischel zu Kielen, wou eng nei Spillplaz opgeriicht gëtt. Tëschent deenen zwee Futtballsterrainen kënnt eng Lafpist hin. An och de syntheetesche Fussballsterrain gëtt komplett erneiert. An enger éischter Phas gëtt den ale Belag Schrëtt fir Schrëtt ofgedroen. Frësch ausnivelléiert. A mat engem neie Kautschukbelag iwwerzunn. Kleng Verännerunge ginn et dann am Schoulhaff zu Kielen. Virum Gebai B ass e Basketsterrain op de Makadamm gemoolt ginn. An virum Gebai A e Fussballsterrain. Hannert der Kielener Spillschoul hunn d'Preparatiounsaarbechte fir en zousätzlecht Spillschoulsgebai och ugefaangen. Zu Elmen hunn d'Terrassementsaarbechte vun der neier Schoul ugefaangen. Um Chantier vun der SICA lafen d'Aarbechten um Daach a vun der Fassad op Héichtouren. Um Bécker zu Nouspelt kënnt en neie Foussgängerwee laanscht d'Strooss. De Schäfferot vun der Gemeng Kielen deelt Iech mat, dat d'Strooss tëschent Nouspelt an Dondel ënnert dem Afloss vun den héijen Nidderschléi vum 14 Juli op enger Plaz ënnerspullt gouf. Aus Sécherheetsgrënn bleift d'Strooss bis op Weideres fir all Trafic gespaart. D'Gemeng, an Zesummenaarbecht mat de staatlechen Autoritéiten, schafft mat Héichdrock un enger Léisung fir d'Strooss ze stabiliséieren an déi néideg Aarbechten auszeféieren.